Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Hadirin dan hadirat serta para penonton yang saya hormati, para pemirsa yang saya muliakan, sambutlah salam agama kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Dengan teknologi moden hari ini, kita dapat menimba ilmu secara live walaupun secara online. Kelas ini sebenarnya khas untuk ibu-ibu, bapa-bapa yang ada di Doha, Qatar. Apakah mereka yang berasal dari Malaysia, berasal dari Indonesia, berasal dari Singapura? Ustaz ucapkan sekali lagi terima kasih di atas kepercayaannya untuk Ustaz bimbing seberapa yang boleh di bawah tajuk asas-asas akidah. Tapi pada masa yang sama, karena Ustaz juga telah join antara Zoom dengan Facebook, para jemaah sekalian juga boleh lihat melalui Facebook Ustaz, iaitu Ustaz Dr. Abdullah Yassin. InsyaAllah pelajaran kita asas-asas akidah ini memerlukan 8 kali ceramah setiap minggu insyaAllah, dan hari ini adalah hari yang pertama. Topik yang Ustaz utamakan pada hari ini adalah tentang hakikat 2 kalimah syahadat. Kita baca dulu. Mungkin lebih kurang 20 halaman muka surat yang Ustaz kirim dalam bentuk PDF. Dia adalah sebenarnya PDF dari buku yang Ustaz tulis, iaitu Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Untuk bahan bacaan, ibu-ibu dan bapa sekalian, sebab Ustaz dalam masa 1 jam ini tidak dapat jelaskan keseluruhannya. Tapi sebagai bahan untuk kita meneliti lebih jelas, kita boleh baca PDF asas-asas akidah yang pertama, iaitu tentang 2 kalimah syahadat. Okey, kita mula. Setiap rasul yang diutus oleh Allah ke atas muka bumi ini membawa 2 perkara saja, 2 perkara pokok, iaitu akidah dan syariah. Akidah dan syariat. Ustaz jelaskan saja, tak perlu baca. Akidah sama dengan iman, syariat iaitu peraturan-peraturan dalam beramal. Untuk pengetahuan semua, khasnya untuk ibu-ibu, bapa-bapa yang dikasihi yang berada di Doha, akidah yang dibawa oleh semua rasul adalah sama. Sedangkan syariat pula yang dibawa oleh setiap rasul berbeza-beza. Sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggunakan istilah, antara aku dengan rasul-rasul terdahulu, bapa kami sama, tapi ibu kami berbeza. Apa maksud bapa kami sama? Iaitu akidah kami sama. Sedangkan ibu kami berbeza, iaitu syariat berbeza. Cara beramal berbeza. Apa maksudnya bapa kami sama? Iaitu tauhid.
Semua rasul membawa ajaran sembahlah Allah yang Maha Esa. Jangan ia disekutukan dengan apa dan siapapun juga. Adapun tentang ibadat, salat, puasa, zakat, haji, sedekah dan lain-lain, semua umat ada salat, puasa, zakat, haji, sedekah dan lain-lain, tetapi kaifiat, cara melaksanakan salat, puasa, haji berbeza-beza. Ini maksudnya ibu kami berbeza, iaitu syariat berbeza. Itu sebabnya Ustaz yakin setiap rasul yang diutus oleh Allah membawa dua kalimah syahadat. Membawa dua kalimah syahadat. Syahadat yang pertama, asyhadu an la ilaha illallah. Syahadat ini sama yang dibawa oleh Nabi Nuh, 1000 tahun kemudian dibawa oleh Nabi Ibrahim, dibawa oleh Nabi Ismail, Ishaq, Yaqub, Yusuf, Musa, Isa, sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akidahnya sama, yaitu tetap asyhadu an la ilaha illallah. Sedangkan syariatnya berbeza. Nah, karena perbezaan syariat, syariat yang diamalkan oleh satu-satu kaum atau umat mesti terikat dan terkait dengan yang dibawa oleh rasul masing-masing. Oleh sebab itu, umat Nabi Nuh sebagai contoh, syahadat pertama mereka tetap asyhadu an la ilaha illallah. Tapi untuk umat Nabi Nuh, syahadat yang kedua mereka perlu mention, perlu sebut nama Nabi Nuh pada syahadat yang kedua, iaitu wa asyhadu anna Nuhan Rasulullah. Ingat ya, itu untuk umat Nabi Nuh. 1000 tahun kemudian datang Nabi Ibrahim. Syahadat pertamanya tetap sama, asyhadu an la ilaha illallah. Dan berikutnya syahadat kedua, wa asyhadu anna Ibrahim Rasulullah. Sebab yang mereka sembah tetap Tuhan yang sama, iaitu Allah. Adapun cara mereka menyembah Allah ikut cara yang diajar oleh Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Demikianlah seterusnya. Umat Nabi Musa, umat Nabi Isa, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Musa Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Isa Rasulullah bagi umat Isa. Karena cara mereka beribadat mesti ikut cara rasul masing-masing. Nah, disinilah rahasianya, disinilah hikmahnya. Mengapa dua kalimah syahadat dijadikan rukun pertama bagi rukun-rukun Islam? Disinilah rahasianya. Mengapa kita umat akhir zaman mesti ucap asyhadu an la ilaha illallah serupa dengan umat-umat terdahulu, sedangkan syahadat yang kedua kita perlu mention, perlu sebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ia memberi isyarat kamu beribadat mesti lillahi ta'ala, tak boleh karena yang lain. Dan umat Muhammad beribadat pada Allah mesti ikut cara yang telah ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan inilah rahasianya, kata Imam Ibnul Qayyim. Mengapa dua kalimah syahadat menjadi rukun pertama disebut dahulu sebelum menyebut salat, puasa, zakat dan haji? Mengapa? Sebab kata Imam Ibnul Qayyim, keempat-empat ibadat utama ini, salat, puasa, zakat dan haji, Allah Subhanahu wa taala tidak akan terima. Allah akan tolak bila tidak memenuhi dua syarat. Apakah dua syarat itu? Dua syarat ini tersirat di dalam dua kalimah syahadat. Syarat pertama adalah ikhlas lillah. Nah, syarat ikhlas lillahi ta'ala ini dia tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi
tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Maknanya salatmu, puasamu, zakatmu, hajimu mesti lillahi ta'ala, karena Allah kamu beribadat. Tapi tidak cukup hanya ikhlas lillah dalam beribadat. Kita mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, syarat yang kedua ini tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Oleh sebab itu, kita umat akhir zaman selain beribadat hanya untuk Allah, kita mesti beribadat ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sebagaimana yang ditanya kalau tidak salah tadi pagi atau semalam, Pak Ustaz, cara ibadat Rasulullah itu perlu diikuti oleh lelaki dan perempuan ke atau lelaki sahaja? Ustaz dah ceritakan semalam. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Sallu kama raaitumuni usalli." Salatlah kamu. Salatlah kamu sebagaimana kamu tengok cara aku salat. Umat Nabi Muhammad bukan hanya lelaki. Umat Nabi Muhammad termasuk kaum wanita. Oleh sebab itu, kalau Nabi beri arahan kepada umatnya, yang tentu saja terdiri dari lelaki dan wanita. Lelaki dan wanita, cara ibadat mereka exactly sama betul dengan cara ibadat yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey, ini sekedar penjelasan. Ini yang paling utama tentang dua kalimah syahadat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Barangkali apa yang Ustaz sebutkan tadi dapat difahami, apalagi kalau kita baca nota tersebut. Ustaz insya-Allah masih ingat sebab nota tersebut Ustaz sendiri yang tulis. Yang kedua, akidah dan ilmu tauhid. Apa pula kaitannya Pak Ustaz antara akidah dengan ilmu tauhid? Ilmu akidah dinamakan juga dengan ilmu tauhid. Walaupun pembahasan akidah amat luas dan bukan hanya tentang keesaan Allah, iaitu tauhid. Ustaz jelaskan saja. Akidah sama dengan iman. Akidah atau iman yang paling utama adalah mentauhidkan Allah, mengesakan Allah. Oleh sebab itu rukun iman yang 6, rukun iman yang 6 daripada 6 rukun iman, betul tak nomor 1 itu adalah beriman kepada Allah. Ini memberi isyarat sebagaimana isyarat di dalam rukun Islam. Mengapa 2 kalimah syahadat lebih dahulu sebelum salat, puasa, zakat dan haji? Demikianlah lebih kurang sebabnya mengapa iman pada Allah diletakkan nomor 1. Tanpa menafikan, kita juga wajib meyakini 5 rukun Islam lainnya, 5 rukun iman lainnya. Iman pada malaikat, iman kepada nabi atau rasul, iman pada kitab, iman pada hari akhirat, dan iman pada takdir. Tanpa menafikan kepentingan itu, tapi diletakkan iman pada Allah nomor 1, ia memberi isyarat iman terhadap Allah atau mentauhidkan Allah. Inilah yang paling utama, melebihi dari yang lain-lain. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Iman kepada Allah yang paling utama ialah beriman hanya Dia saja Allah yang wajib disembah. Yang kita panggil dengan tauhid uluhiyah. Tanpa menafikan perlunya tauhid rububiyah, tanpa menafikan tauhid asma wa sifat, tapi tauhid uluhiyah inilah tauhid yang paling utama. Sebab sekedar percaya Allah pencipta langit, yang menghidupkan, yang mematikan, itu tauhid rububiyah. Orang kafir juga percaya itu. Tauhid asma wa sifat, Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Adil, Maha Bijak, Maha Perkasa. Orang kafir juga percaya.
Tapi yang tak ada pada orang kafir pembeza Muslim dengan non-Muslim adalah tauhid uluhiyah, yaitu hanya Allah saja yang wajib dan berhak disembah. Itu dia akidah nomor 1. Akidah dan ilmu tauhid. Malah iman kepada Allah, beriman kepada Allah, tak boleh dicampurkan dengan syirik walau sedikit. Tadi pagi kita ada sebut bahawa Allah telah berfirman, orang-orang yang beriman lalu mereka campurkan iman mereka dengan syirik, lalu hancur musnahlah segala amalan mereka. Mereka tidak akan aman dari siksaan Allah. Kalau tidak salah Al-Maidah 82, orang-orang yang beriman lalu mereka campurkan iman mereka dengan syirik. Apa kata Allah? Ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Orang-orang yang beriman lalu tidak campurkan dengan syirik, mereka sajalah yang akan aman dari siksaan Allah dan merekalah orang yang mendapat petunjuk. Pemahaman yang dapat kita ambil dari ayat tersebut, andai kata seseorang mendakwa beriman tapi masih lagi buat syirik, antara lain percaya pada ramalan bomo, masih lagi pakai tangkal, masih lagi lakukan apa yang disebut dengan tiarah, meyakini satu-satu benda atau angka-angka tertentu membawa sial, itu juga syirik. Oleh sebab itu, untuk selamat dari api neraka, agar kita mendapat hidayah atau petunjuk Allah, iman kita kepada Allah mesti tidak boleh sedikit pun bercampur dengan syirik. Kita teruskan. Adapun akidah dipanggil juga dengan tauhid. Adapun iman dipanggil juga dengan tauhid. Padahal pembahasan akidah bukan hanya tentang keesaan Allah. Pembahasan akidah juga menyangkut masalah malaikat, rasul, kitab, hari kiamat dan takdir. Cuma bila ditanya, mengapa dipanggil dengan tauhid? Jawabnya senang saja. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ma huwal hajj?" Apa itu haji? Apa itu haji ya Rasulullah? Rasulullah jawab, "Al-hajju Arafah." Al-hajju Arafah. Haji adalah wukuf di Arafah. Tuan-tuan haji, puan-puan hajah, betul tak haji bukan hanya wukuf di Arafah? Ada tawafnya, ada sa'inya, ada memakai ihramnya, ada miqatnya dan lain-lain. Betul tak? Pertanyaannya, mengapa Nabi sebut haji itu Arafah? Padahal amalan-amalan haji bukan hanya wukuf di Arafah. Ada lagi namanya mabit di Mina. Ada lagi namanya melontar jamarat. Pertanyaannya, mengapa Nabi hanya sebut haji adalah Arafah? Karena dari sekian banyak rukun haji, wukuf di Arafah lah rukun yang paling utama. Sehingga Nabi gunakan istilah haji adalah Arafah. Macam itulah lebih kurangnya perbandingan. Kalau kita katakan bahawa iman yang paling utama adalah mentauhidkan Allah, iman pada Allah, lebih kurang macam itu. Sebab Ustaz ada sebut pagi tadi, iman kita kepada Allah tidak akan sempurna bila kita hanya beriman adanya Allah, tapi kita tidak beriman kepada kalamullah, Al-Quran. Betul tak Quran itu adalah kalam Allah? Kita terima Allah itu Maha Esa, Tuhanku memang Allah, tapi kita mempertikaikan apa yang ada dalam Al-Quran, rosak iman kita. Boleh membawa kufur.
Sama halnya beriman pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tapi tolak hadis. Sama halnya beriman akan adanya hari berbangkit tapi kita tidak percaya siratal mustaqim, tak percaya adanya azab kubur, nikmat kubur, tak percaya adanya timbang menimbang amalan di padang mahsyar, tidak percaya, rosak, tidak sah iman kita kepada hari akhirat. Itu sebabnya ada satu kitab, kecil saja kitabnya, diberi nama Khudh Aqidataka minal Quran. Ambillah akidahmu daripada Al-Quran. Khudh aqidataka minal Quran. Ambillah akidahmu, imanmu, keyakinanmu dari Al-Quran. Sebab semua kandungan Quran adalah benar belaka. Tidak ada yang boleh diragukan. Sesuai dengan statement dari Allah sendiri, diletak pada awal-awal Al-Quran. Zalikal kitabu la raiba fi. Ustaz ulang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Ini adalah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya. Pedoman bagi orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa, siapa mereka? Nah, ini lagi-lagi bukti. Ini lagi-lagi bukti. Bila disenaraikan, bila dileskan, ajaran Islam itu, mana yang lebih kita patut dahulukan? Ibadatkah, akhlakkah, atau akidah? Jawabnya akidah. Jawabnya 2 kalimah syahadat. Apa buktinya Pak Ustaz? Coba lihat ketika Allah menyebut hudan lil muttaqin. Quran adalah pedoman bagi orang yang bertakwa. Lalu Allah Subhanahu wa taala tafsirkan siapa orang yang bertakwa itu. Pertama-tama sekali disebut oleh Allah, alladzina yu'minuna bil ghaib. Mereka beriman kepada yang ghaib. Siapa yang maha ghaib? Allah. Termasuklah yang ghaib juga adanya syurga, adanya neraka, adanya malaikat, adanya jin, adanya titian siratal mustaqim, ada azab kubur, azab neraka, nikmat kubur, nikmat syurga, semua itu perkara ghaib. Baru kemudian disusuli wa yuqimuna shalah, mereka mendirikan salat. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kalau salat itu menjalin hubungan baik kita dengan Allah yang disebut dengan ibadat, wa mimma razaqnahum yunfiqun, menjalin hubungan kita dengan sama insan, nafkahkan, sedekahkan, zakatkan apa yang segelintir daripada yang Allah berikan. Coba lihat urutannya. Iman dulu, baru ibadat salat, baru zakat. Ini memberi isyarat bahawa umat Islam ketika mempelajari Islam, hendaklah mereka pelajari akidah dulu, baru ibadat. Alhamdulillah, Ustaz pernah pergi ke Doha beberapa kali. Mungkin 10 tahun yang lalu, 7 tahun yang lalu, kalau tidak salah 3 kali. Mungkin ibu-ibu di Doha masih ingat lagi, Ustaz, yang tentu saja ketika itu belumlah putih seperti ini. Setahu Ustaz, umat Islam di Doha sangat beruntung. Dari negara-negara Arab lainnya, orang-orang Nusantara yang berada di Doha sangat beruntung. Ustaz pernah duduk di Arab Saudi 8 tahun. 4 tahun di Madinah, 4 tahun di Riyadh. Setahu Ustaz,
persatuan umat Islam Nusantara di sana tidak sehebat persatuan umat Islam Nusantara di Qatar. Selain rajin memanggil penceramah-penceramah terkenal daripada Malaysia, Indonesia, mereka juga terdedah dengan televisyen memberi penjelasan tentang Islam bukan hanya dalam Arabic tapi juga dalam English. Subhanallah. Subhanallah, luar biasa. Ustaz sempat tengok channel di sana waktu berada di sana. Ya Allah, bagusnya orang-orang Nusantara yang tinggal di Doha ini terdedah dengan ilmu-ilmu Islam yang melebihi daripada pendedahan Islam itu di Nusantara sendiri. Nah, Ustaz tidak perlu komen banyak, tapi Ustaz melihat ada kelebihan orang-orang di Doha berbanding orang-orang atau umat Islam Nusantara yang berada di negara-negara lain walaupun di Timur Tengah. Itu sebabnya sampai ada usaha, ini satu-satunya atau negara pertama Timur Tengah yang minta secara online, minta asas-asas akidah. Terima kasih kepada Tengku Wit yang buat usaha semacam ini. Mudah-mudahan usaha kita diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. Kita kembali kepada persoalan. Bukti di antara kehebatan akidah ini melebihi dari yang lain-lain. Dari angle lain. Coba perhatikan. Bila kita belajar sejarah Nabi, sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, 3 tahun pertama Nabi berdakwah setelah diangkat jadi rasul adalah sembunyi-sembunyi. Dakwah sembunyi-sembunyi. Setelah lebih kurang 3 tahun beliau berdakwah senyap-senyap, sembunyi-sembunyi, turun firman Allah, Ya ayyuhal muddathir, qum fa'anzir, wa rabbaka fakabbir, wa thiyabaka fatahhir, wa rujza fahjur. Orang yang sedang berselimut, bangkit, bangunlah. Bangunlah dan beri peringatan, fa'anzir, beri tazkirah. Setelah 3 tahun, berdakwah secara senyap-senyap, melalui ayat itu Nabi disuruh supaya berterus terang. Wa rabbaka fakabbir, besarkanlah Tuhanmu. Wa thiyabaka fatahhir, pakaianmu hendaklah kamu bersihkan. Wa rujza fahjur, itu dia. Dan terhadap keberhalaan hendaklah kamu jauhi. Dengan bahasa lain, terhadap syirik hendaklah kamu tinggalkan. Hendaklah kamu berhijrah daripada pahaman syirik, penyembahan berhala. Oleh sebab itu, Nabi pun keluar. Apa yang mula-mula, apa yang jolong-jolong Nabi sampaikan kepada penduduk Mekah? Kata Nabi, Ya ayuhan nas, qulu la ilaha illallah tuflihu. Sekalian manusia. Sekalian manusia. Ya ayuhan nas, qulu, ucaplah oleh kamu. Katakanlah olehmu, la ilaha illallah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Ini kata-kata pertama yang keluar dari mulut Rasul untuk penduduk Mekah secara terang-terangan. Dikatakan bahawa begitu Nabi sebut perkara itu, penduduk Mekah yang ketika itu masih lagi kafir, komen, kalaulah Muhammad teruskan dakwah ini nih,
dia pasti akan dimusuhi oleh umat manusia di dunia ini, khasnya oleh para pemimpin. Kalau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teruskan dakwah ini supaya umat manusia umatnya mentauhidkan Allah, beliau mesti tidak akan aman daripada ancaman dan usaha orang yang ingin menggagalkannya, terutama para pemimpin. Betul tak la ilaha illallah mengandung makna yang paling utama, jangan patuh sesiapa pun kecuali hanya pada Allah. Betul tak yang paling mencabar, yang paling merasa tercabar adalah para pemimpin? Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. Ketaatan yang paling utama mesti kepada Allah. Hatta ibu bapa tak boleh ditaati bila ibu bapa itu menyuruh kita berbuat syirik. Allah berfirman dalam surat Luqman, wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laisa laka bihi ilm fala tuti'huma. Andai kata kedua ibu bapakmu menyuruh kamu berbuat syirik, jangan kamu patuhi ibu bapakmu. Apa sebab? Sebab syirik itu dilarang oleh Allah. Oleh sebab itu, walaupun yang menyuruh itu orang yang paling kita respect, walaupun yang menyuruh itu orang yang paling kita hormati selama ini, mak bapak, tetap tidak boleh dipatuhi. Demikianlah seterusnya. Tahun ke-4, tahun ke-5, ke-6, ke-7, ke-8, ke-9, ke-10, 11, 12, yang diperkemaskan dan dimantapkan oleh Nabi adalah akidah. Waktu itu belum ada salat, belum ada puasa, zakat, apalagi haji. Ibadat pertama yang mula-mula diperintahkan ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah salat. Ketika di Mekah, yaitu setahun sebelum Nabi hijrah ke Madinah. Betul tak Nabi hijrah itu ada kaitan tak dengan kewafatan dua insan yang beliau sangat sayangi? Istrinya Khadijah, yang kedua Abu Talib. Setelah dua orang yang selama ini backing Nabi Muhammad, protect Nabi Muhammad dari gangguan orang-orang kafir, dengan kematian dua insan ini, mereka sudah berlantas angan. Mereka sudah berani untuk menyiksa Nabi, sehingga Nabi hijrah ke Taif. Dah sampai Taif pula dilempar oleh penduduk Taif balik lagi. Saat itulah Nabi diangkat. Nabi diperjalankan oleh Allah untuk melakukan Isra' dan Mi'raj. Untuk apa? Ringkasnya, antara lain untuk menjemput kewajiban salat. Ini memberi isyarat kewajiban salat itu berlaku setelah 12 tahun. 12 tahun Nabi menjadi Rasul. Puasa, zakat, haji, semuanya kewajiban itu setelah Nabi berada di Madinah, setelah hijrah. Pertanyaan, apa yang Nabi lakukan 12 tahun pertama? Yang ketika itu belum ada salat, puasa, zakat, haji? Jawabnya, senang saja. Mantapkan akidah. La ilaha illallah, Muhammadar Rasulullah. Yakin tidak ada yang berhak disembah hanya Allah. Yakin cara menyembah kepada Allah mesti ikut cara yang diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, inilah di antara rahasianya. Inilah di antara rahasianya mengapa dua kalimat syahadat terletak pada rukun yang pertama, baru kemudiannya salat, puasa, zakat dan haji. Itu sebabnya kalau tak salah di sini Ustaz ada sebut tentang kedudukan ilmu tauhid, hukum mempelajari ilmu tauhid. Kedudukan ilmu tauhid sangat tinggi
Sebab dialah yang diajar oleh Allah, oleh Rasulullah pertama kali, bukan ibadat, akidah, tauhid, itu yang paling utama. Dan hukum mempelajari ilmu tauhid, hukumnya wajib, fardu ain. Sebab ibadat banyak macam mana pun, bila tauhidnya rosak karena bercampur syirik, hancur musnah seluruh amalan. Bukan ustaz yang cakap. Allah yang sebut dalam surat Az-Zumar ayat 65. Ayat 65. Firman Allah, "La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin." Bila kamu buat syirik, niscaya hancur musnahlah seluruh amalanmu, dan di akhirat kelak kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Mengapa rugi? Haji dah 5 kali, umrah, ustaz tahu, kawan-kawan ustaz di Doha selalu pergi umrah, jalan darat, dulu-dulu. Boleh dengan kereta, semuanya hancur gara-gara ada syirik. Itu maksud ayat. Itu sebabnya mengapa dalam Islam antara tobat dengan ibadat, tobat mesti dahulu baru ibadat. Ini sesuai dengan ayat 112 dari surat At-Taubah. Allah berfirman, "At-taibuna al-'abiduna al-hamiduna as-saihun." Orang-orang yang bertobat dan orang-orang yang beribadat dan orang-orang yang memuji Allah dan orang-orang yang berpuasa atau orang-orang yang mengembara, disebut oleh Allah tobat dulu baru ibadat. Sebab besar kemungkinan ibadat kita hancur dan musnah bila kita tidak tobat dari dosa-dosa tertentu, terutama sekali dosa syirik, sebagaimana yang diisyaratkan oleh ayat 65 Az-Zumar tadi. Beribadat banyak bagus, tapi bila iman kita tidak kita bersihkan daripada segala unsur syirik dan khurafat, amal kita bahaya. Jadi zero nanti di akhirat. Di akhirat nanti mereka pasti rugi. Mengapa rugi? Karena haji dah 5 kali. Umrah setiap 3 tahun sekali. Baca Quran, khatam setiap 3 bulan. Semuanya musnah. Tidak ada nilai di sisi Allah Azza wa Jalla. Cuma Ustaz nak sebutkan di sini sedikit. Al-Quran dan ilmu tauhid. Kata para ulama, ayat Quran 6,000 lebih ini boleh dikatakan setiap ayat ada kaitannya dengan hari akhirat. Setiap ayat pasti ada kaitannya dengan mentauhidkan Allah. Setiap ayat. Sama ada secara directly atau indirectly. Sama ada secara langsung atau tidak langsung, setiap ayat Quran menyangkut persoalan tauhid. Itu sebabnya kalau kita lihat perintah Al-Quran, mula-mula perintah dari Allah dalam Al-Quran kepada umat manusia. Perintah yang mana? Tidak ada perintah dari Allah kepada manusia dalam surat Al-Fatihah. Memang ada bentuknya perintah, ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami ke jalan yang lurus. Ihdi itu fi'il amar juga, perintah juga. Tapi dalam kaedah ilmu balaghah, bila perintah itu dari atasan kepada bawahan, itu namanya maaf. Bila perintah itu datangnya dari bawahan kepada atasan, dia membawa makna doa, bukan perintah. Tunjukilah kami ke jalan yang lurus. Betul, nampaknya perintah.
Tunjuki kami, ya Allah, ke jalan yang lurus. Itu bukan perintah. Itu namanya doa. Karena dalam ungkapan itu ada mengandung harapan. Minta supaya Allah beri kita hidayah. Oleh sebab itu, ringkasnya, dalam 7 ayat surat Al-Fatihah tidak ada perintah Allah kepada kita. Begitu juga 20 ayat pertama dari surat Al-Baqarah. 20 ayat pertama dari surat Al-Baqarah tidak ada perintah dari Allah. Tidak ada. Sebab 20 ayat pertama dari surat Al-Baqarah, dia menyebut tentang 3 jenis insan. 5 ayat pertama dari Alif Lam Mim sampai wa ulaika humul muflihun. 5 ayat pertama tentang orang yang bertakwa, al-muttaqin. 2 ayat berikutnya 6 dan 7 tentang orang kafir. Karena ayat itu menyebut innal ladzina kafaru, orang kafir. 5 tambah 2 yaitu 7. Berapa sisanya? 12 ke? 13 ayat ke? Itu tentang orang-orang munafik. Tidak ada perintah dari Allah. Coba lihat. Perintah daripada Allah kepada umat manusia muncul pada ayat yang ke-21. 21. Apa bunyi ayat itu? Ya ayuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sekalian manusia. Ya ayuhan nas ubudullah. Beribadatlah hanya kepada Allah yang Maha Esa, yang telah mencipta kamu dan yang telah mencipta orang-orang sebelum kamu. Ini lagi-lagi memberi isyarat bahawa perkara yang pertama yang diperintahkan oleh Allah kepada umat manusia supaya mereka beribadat pada Allah sesuai dengan matlamat atau tujuan manusia dicipta oleh Allah. Sila lihat ayat 56, ayat 56 dari surat Az-Zum, surat Az-Zariyat. Surat Az-Zariyat. Apa bunyi ayatnya? Barangkali semua kita dah hafal ayat itu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadat padaku. Nah, liya'budun di sini oleh ulama tafsir diartikan liya'budun dengan makna liwahidun. Liwahidun. Aku tidak jadikan manusia dan jin melainkan agar mereka mentauhidkan aku. Liya'budun, agar mereka beribadat padaku dengan maksud liwahiduni. Hendaklah mereka mentauhidkan aku. Nah, di sinilah nanti betapa perlunya kita belajar kepada 3 jenis tauhid. Mengesahkan Allah dari sudut perbuatan, menghidupkan, mematikan, mencipta. Itu namanya tauhid rububiyah. Meyakini Allah mempunyai sifat-sifat yang mulia belaka. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Adil, Maha Bijaksana. Itu tauhid asma wa sifat. Kita tidak banyak beza dengan orang-orang kafir dalam hal ini. Orang kafir juga percaya Allah yang mencipta, Allah yang pengasih, Maha Penyayang. Cuma bezanya kita dengan orang-orang kafir, mereka tidak punya tauhid uluhiyah. Apa makna tauhid uluhiyah? Keyakinan kita bahwa hanya Allah saja yang berhak dan layak disembah, tidak yang lain. Itu pembeza Muslim dengan non-Muslim. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Umat Islam dan ilmu tauhid. Okey. Sebab bila kita belajar Al-Quran, iman kita akan bertambah. Iman kita akan bertambah.
untuk penduduk Doha khasnya. Ustaz ulang sekali lagi, sebagaimana Ustaz selalu sebut di Malaysia, kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Bukan 2. Bukan iman dan baca, bukan. Belum cukup. Ada 5. Pertama, al-imanu bihi, beriman. Al-Quran itu kalamullah. Tilawatuhu, membaca dengan tajwid yang betul. Ada 3 lagi. Al-fahmu bihi, berusaha memahami isi kandungan Al-Quran. Maksudnya ilmu tajwid. Maaf, ilmu tafsir. Setelah kita faham al-fahmu bihi, sama ada tafsir atau tadabbur, baru al-amalu bihi, mengamalkan isi kandungan Quran. Sebab matlamat Quran diturunkan adalah untuk dijadikan pedoman. Macam mana hanya baca tapi tidak faham maksud Allah, suruhan dan larangannya dalam Quran. Itu sebabnya ilmu tafsir perlu. Setelah itu baru kita amalkan. Dan setelah amalkan pun belum cukup lagi, ada satu lagi. Sebagaimana yang Ustaz sedang laksanakan sekarang ini. Sebar-sebarkan Quran yang telah kamu fahami dan amalkan itu, sebar-sebarkan kepada orang lain. Tablighuhu ilal akharin. Ini kewajiban kita terhadap Al-Quran. Di antara bukti betapa peranan Al-Quran dalam pemantapan akidah, pemantapan iman, sila lihat nota halaman yang ke-8. Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma pernah berkata, "Ta'allamnal iman, summa ta'allamnal Qur'an, fazdadna imana." Kami mempelajari iman. Memang pertama-tama yang Nabi ajar sahabat-sahabatnya adalah iman dulu, betul? Ta'allamnal iman. Tapi apa kata Abdullah bin Umar bin Khattab radhiyallahu anhuma? Semua setelah belajar iman, kami belajar pula Al-Quran. Apa dia kesan positif setelah belajar Quran? Fazdadna imana. Dengan mempelajari dan memahami Al-Quran, bertambah-tambah mantap iman kami. Ini memberi isyarat. Dengan mempelajari tafsir Al-Quran, iman kita akan menjadi mantap. Yes, itu maksudnya. Itu sebabnya ada buku Khuz aqidataka minal Quran. Ambillah akidahmu dari Al-Quran. Sebab kandungan Quran adalah benar belaka. Sebab ia adalah kalamullah. Hanya saja hadirin dan hadirat. Hanya saja hadirin dan hadirat yang dihormati dan dikasihi oleh Allah. Itu sebabnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maaf, itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 2 dari surat Al-Anfal. Kita tidak sebut peranan Al-Quran. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu apabila disebut saja nama Allah, takut hatinya, kecut, gemetar hatinya. Yang kedua, wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Apabila ayat-ayat Quran dibaca, bertambah-tambah iman mereka. Nah, ini sebagai tambahan dari kata-kata Abdullah bin Umar tadi. Demikianlah sebaliknya apabila seseorang itu jahil dengan ilmu tauhid, mereka akan terjerumus di dalam syirik. Dan bila syirik itu terjadi, maka musnahlah segala amalan mereka. Itu sebabnya di sini Ustaz ada sebut jenis-jenis tauhid. Ada namanya tauhid rububiyah, ada namanya tauhid asma wa sifat, dan ada pula tauhid uluhiyah yang dipanggil juga dengan tauhid ibadat. Boleh dilihat pada muka surat yang ke-12.
Ini barangkali kita akan jelaskan nanti dengan lebih detail, bukan sekarang. Sekarang ini hanya pengantar saja. Begitu juga, rupanya 3 jenis tauhid itu punya hubung kait yang sangat erat. Apa dia hubung kait yang sangat erat? Ustaz boleh sebut di sini. Ustaz boleh sebut di sini. Kita percaya bahawa diri kita ini dicipta oleh Allah. Malah nikmat Allah kepada kita ini ada 2 jenis. Ada namanya nikmatul ijad. Nikmat Allah mengwujudkan kita. Ijad iaitu dari kata wujud. Siapa yang membuat kita wujud di atas muka bumi? Bukan ibu bapa. Tapi Allah. Allah yang menghidupkan kita. Ibu bapa penyebab saja. Ada nikmat yang kedua yang kita terima dari Allah, nikmatul imdad. Nikmatul imdad ini iaitu Allah supply kita segala keperluan kita. Kata orang Indonesia, segala kebutuhan kita. Makan, minum, pakaian, tempat, oksigen. Itu namanya nikmatul imdad. Dengan demikian kita boleh survival. Boleh terus hidup. Pertama, nikmatul ijad. Nikmat Allah mengadakan kita. Yang kedua, nikmatul imdad. Okey. Itu semua namanya tauhid rububiyah. Sebab itu semua perbuatan Allah. Beri kita rezeki, jadikan kita, dan lain-lain. Okey, yang kedua, tauhid asma wa sifat. Kita yakin tak bahawa Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Adil, Maha Perkasa, Maha Mengetahui, Maha Melihat, Maha Mendengar. Tauhid itu tu namanya tauhid asma wa sifat. Nah, kaitannya dengan tauhid uluhiyah, kalau Allah yang cipta kita. Kalau segala keperluan Allah yang mengadakan untuk kita. Tauhid rububiyah. Allah pula mempunyai sifat pengasih, penyayang, adil, bijaksana. Lalu zat yang seperti itu tu yang telah mengadakan kita, memberi kita bermacam nikmat. Dia pula mempunyai sifat macam itu. Lalu dia saja yang kita patuhi. Lalu dia saja yang kita sembah, tidak yang lain. Betul tak itu adalah sikap yang paling tepat? Itu sebabnya kata Imam Ibn Qayyim juga, rahasia falsafah azan. Mengapa hayya 'ala salah? Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Marilah, jom kita salat. Ustaz lebih suka menggunakan istilah salat ya daripada sembahyang. Sebab Ustaz baca 2 buku karangan ulama Indonesia. Pertama, buku Al-Islam oleh Profesor Hasbi As-Siddiqi. Yang kedua, Dr. Daniel, pakar bahasa Indonesia. Dr. Daniel yang diminta untuk mengajar di UKM, Malaysia. Ustaz pernah jumpa di satu pertemuan. Ustaz tanya, jawabannya sama dengan apa yang Hasbi As-Siddiqi sebut dalam kitabnya Al-Islam. Ustaz tanya, doktor pakar bahasa. Saya pernah baca dalam kitab Profesor Hasbi As-Siddiqi bahawa perkataan sembahyang itu adalah dari perkataan atau dari 2 kata. Sembah dan yang. Betul? Betul Ustaz? Betulkah apa yang Doktor atau Profesor Hasbi As-Siddiqi sebut? Yang itu H-Y-A-N-G, H-Y-A-N-G, Hyang. Betulkah Hyang itu adalah dewa di zaman
Hindu dahulu sebelum kedatangan Islam. Betul? Jadi betul tak kesimpulannya, perkataan sembahyang itu mengandung unsur syirik? Menyembah berhala yang bernama Hyang. Jangan bimbang hadirin dan hadirat. Kita tak tahu dulunya sejarah ini. Termasuk masyarakat Malaysia, Singapura. Kita tak tahu, tak jadi masalah. Orang yang tidak tahu, tidak ada hukum dari sisi Allah. Oleh sebab itu, kalau haji, kita sebut haji. Kalau zakat, sedekah, kita sebut sedekah. Kalau saum, kita artikan dengan puasa, no problem. Sebab dia tidak merosakkan makna. Tetapi salat diartikan dengan sembahyang, dia membawa makna yang sangat berbeza seperti siang dan malam. Salat mesti kepada Allah. Sembahyang pula menyembah berhala bernama Hyang. Sama ada kita setuju atau tidak setuju, nasihat ustaz, setelah kita tahu itu asal usul sembahyang, tolong next time ketika menyuruh anak-anak ke, cucu ke, atau suami ke, atau isteri, tolong gunakan, kamu dah salat nak, bangun nak, salat. Jangan gunakan lagi, bangun nak, sembahyang. Tolong hentikan istilah itu. Cuma ustaz nak jelaskan sedikit saja lagi. Mengapa hayya 'alas salah? Marilah kita mendirikan salat. Diikuti dengan hayya 'alal falah. Marilah kita menuju kejayaan atau kemenangan. Ini memberi isyarat. Ini memberi isyarat. Dengan salat kita boleh mendapat kemenangan. Terutama di akhirat nanti, masuk syurga. Ini belum lagi kita kaitkan. Awwalu ma yuhasabu bil 'abdi yaumal qiyamah as-salah. Pertama-tama yang akan ditanya nanti di akhirat pada hari kiamat adalah tentang salatnya. Salat adalah ibadat yang pertama-tama akan ditanya oleh Allah. Bila ibadat salatnya sempurna, amal-amal lain ikut sempurna. Tapi bila salatnya dah rosak, amal lain ikut rosak. Begitu sambungan hadisnya. Salat boleh membawa kejayaan. Apalagi Nabi sebut dalam hadis lain, as-salatu imaduddin. Salat adalah tiang agama. Siapa mendirikan salat berarti dia mendirikan agamanya. Barang siapa meninggalkan salat berarti dia telah merobohkan agamanya. Cuma pertanyaannya, apakah semua salat boleh membawa kejayaan? Tunggu dulu. Kata Imam Ibnul Qayyim, ada 3 syarat untuk membolehkan salat kita membawa kejayaan. Dan ketiga-tiga salat itu, ketiga-tiga syarat tersebut tertera pada 3 rangkap ungkapan sebelum hayya 'alas salah. Apa dia? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Apa kata beliau? Syarat-syarat yang mesti ada pada salat itu. Yang pertama sekali, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini memberi isyarat orang tersebut orang Islam. Sebab hanya orang Islam saja yang membesarkan Allah. Allahu Akbar maknanya Allah Maha Besar. Coba tengok kaitannya 3 tauhid tadi. Kita percaya Allah yang mencipta kita dan supply segala keperluan kita, tauhid rububiyah. Kita yakin Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Bijaksana, Maha Adil, tauhid asma wa sifat. Atas sebab itu, kita sembah Dia saja. Betul tak? Itu hanya orang Islam. Ustaz pernah mengajar dan pernah ceramah di depan anggota FRU. FRU, semua kita tahu. FRU ini askar yang sangat tangkas.
Kalau di Malaysia, begitu Ustaz jelaskan, tuan-tuan apabila hormat tuan-tuan punya jenderal, angkat satu tangan. Tetapi apabila kita memulai salat, Allahu Akbar, kita angkat dua tangan. Bukan satu. Bukan satu, tapi dua. Lalu ada anggota FRU yang agak nakal barangkali. Lalu dia tanya, Pak Ustaz, bukankah angkat tangan itu lambang surrender? Lambang menyerah diri? KO? Ustaz langsung jawab. Memang Islam itu maknanya berserah diri. Orang yang Islam itu maknanya orang berserah diri, bulat-bulat pada Allah. Islam. Itu sebabnya dalam ilmu wrestling, ilmu musara'ah, dalam bahasa Arabnya gulat ini, gulat. Wrestling, dalam bahasa Arab disebut musara'ah. Bila ada istilah kalau di negeri Arab, oh lawannya itu sudah istislam. Istislam maknanya telah KO, telah KO, menyerah diri. Ringkasnya, Allahu Akbar lambang Islam. Sebab salat tak akan diterima oleh Allah, tidak akan membawa kejayaan bila pelakunya tidak beragama Islam. Yes. Tapi bukan semua salat orang Islam Allah terima. Belum, ada syarat yang kedua. Syarat kedua, asyhadu an la ilaha illallah. Muslim tersebut yang salat mesti lillahi ta'ala. Mesti karena Allah dia salat. Tidak boleh syirik. Riak pun tak boleh. Belum tentu lagi dia salat membawa kejayaan. Walaupun dia salat dengan ikhlas lillah, belum tentu membawa kejayaan kalau tidak dipenuhi syarat yang ketiga, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baru hayya 'alas salah. Apa pula makna wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah? Ahmad, kamu Muslim. Kamu salat karena Allah, wa asyhadu alla ilaha illallah. Kamu salat ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baru salat itu boleh membawa hayya 'alal falah. Bawa kejayaan. Kata Imam Ibnul Qayyim menambah. Nah, kiaskanlah. Hayya 'alal jihad, hayya 'alal hajj, hayya 'alal umrah, hayya 'alal zakah, hayya 'alal saum. Marilah kita puasa, marilah kita zakat, marilah kita naik haji. Kesemuanya itu tidak akan sampai kepada hayya 'alal falah bila pelakunya non-Muslim. Kita mesti Islam dulu. Yang kedua, mesti ikhlas lillah. Yang ketiga, ibadat itu mesti ikut cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz kira ini dulu sebagai ceramah pertama yang Ustaz katakan tentang dua kalimah syahadat. Cuma sedikit tambahan. Pembelajaran Islam di Nusantara tidak ikut piawaian ini. Tidak ikut cara Nabi mengajar. Tolong sematkan baik-baik ucapan Ustaz ini. Sebab pembelajaran Islam di Nusantara bermula dari ibadat, bukan akidah. Tanyalah kepada umat Islam Nusantara, berapa rukun salat, berapa syarat salat, berapa perkara yang boleh membatalkan salat, berapa rukun puasa, zakat, haji, semuanya tahu. Itu semuanya ibadat. Asyhadu an la ilaha illallah, ada berapa rukun la ilaha illallah? Ada berapa syarat la ilaha illallah? Ada berapa perkara yang boleh membatalkan la ilaha illallah? Ada berapa rukun Muhammadur Rasulullah? Apa makna asyhadu yang terletak di hadapan la ilaha illallah dan Muhammad Rasulullah? Asyhadu diawali alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Majoriti umat Islam Nusantara kabur. Apa sebab?
Karena mereka tidak diajar itu dulu. Yang mereka ajar salat, puasa, zakat, haji. Rukun Islam yang pertama ini diabaikan. Itu sebabnya kita lihat pakcik-makcik kita, salatnya tak tinggal. Naik haji, umrah berkali-kali. Tapi masih lagi percaya ramalan bomo. Percaya lagi perkara-perkara khurafat. Di sini bahayanya bila kita tidak belajar Islam ikut piawaian, ikut ketetapan yang telah ditetapkan oleh Nabi. Nanti khasnya untuk masyarakat Doha, Ustaz akan kirim video Ustaz beberapa hari yang lalu tentang belajar Islam mestilah ikut manhaj yang betul. Ustaz coba akan kirim pada Tengku Wid. InsyaAllah bolehlah kita share sama-sama memahaminya. Penjelasan dalam itu, kita dalam belajar agama ini mesti ikut manhaj. Ikut manhaj maknanya kita perlu dahulukan mana yang dahulu, kemudiankan mana yang kemudian. Jangan yang terkemudian kita dahulukan. Yang patutnya diutamakan lalu kita belakangkan. Salah. Bahaya. Sampai jumpa lagi. Kalau ada pertanyaan, Ustaz persilakan. Kalau ada pertanyaan,